Трансив, интрансив. Лъэӏэс лъэмыӏэсыр мыпхуэдэу елъытащ. Ауэ иджы апхуэдэу плъытэнти урикӏуэнт. Ауэ трансив, интрансив терминым нэхъ лъабжьэ ӏуэху щыщыӏэщ адыгэбзэм. Мыхэр зыгуэрхэр трансиву, зыгуэрхэр интрансиву плъытэнщ, ауэ абы ипэ, абы ипэ къихуу адыгэбзэм зы зыгуэрыр зы къэхъуныгъэр, зы къэхъун хъуныр псалъэм папщӏэ мэхъу жыдоӏэкъэ, хъуныр, хъун макъ глаголщ икӏи хъу, н, хъун. Зэрылъытэмрэ щӏэныр, щӏыныр, ещӏ, бощӏыр зэрылъытэр зэхуэдэкъым. Зыр трансив, адрейр интрансивкъым мыхэр зэрызэщхьэщыкӏыр. Мыбыхэм я нэхъ лъабжьэу зы щхьэщыкӏыныгъэ яӏэщ. Зыр езыр-езырурэ къэхъуращ, адрейри гъэзащӏэращ. Гъэзащӏэр трансивщ жыпӏэмэ, ари къыхэщкъым къаӏуэтам. Иджы мы кӏуэн, кӏуэнри мысщ, зы глаголщ, къэхъуныгъэ зиӏэ езырыж кӏэщӏу, езыр-езыру гъэзащӏэ жыхуэсӏэу езырыж жысӏащ зы гупым. Адрейми ӏуэху жысӏащ. ӏуэху лӏэужьыгъуэ, езырыж-езырурэ къэхъу лӏэужьыгъуэр зэрылъытэ глагол, адрейри ӏуэху лӏэужьыгъуэ глагол жысӏащ. Иджы зыр интрансив, адрейр инстрансиву, интрансиву плъытэфынукъым. Мы терминхэм терминхэр хурикъукъым бам папщӏэ. Иджы ар мэхъу. Сэ собауэ, ар мэбауэ. Зэринтрансивыр гурыӏуэгъуэщ, интрансивыр. Сыт щхьа? Субъект, глагол. Нтӏэ, ар абы макӏуэ. Ар макӏуэ щыжыпӏэкӏэ, фӏэкӏыпӏэ имыӏэу зы щӏыпӏэ зэрыкӏуэри хиубыдэкъэ? Ар къыщыпӏуатэм щыгъуэ, ар абы макӏуэ жыбоӏэ. Тӏэ, мыр трансив, интрансив. Мыр трансиву елъытэ. Трансив, трансив, инстрансив, интрансив терминологиер къэзгъэщӏам уеплъмэ, мыр трансиву елъытэ. Хъун макъымрэ кӏуэныр трансив, инстрансиву плъытэн хуей мэхъу. Нтӏэ щӏыныр лӏо пщӏэну? Абы ещӏ. Сыт ищӏыр? Ар ещӏ. Абы ар ещӏ. Мыр трансив, интрансив. Иджы щещӏ. Абы ар абы щещӏ щыжыпӏа. Кӏуэн абы зэрыхэтым хуэдэу мыр мыбыи сыт дополненэ жыхуаӏэу къыпыщэж хэтщ. Ауэ щӏыныр сыт? Нтӏэ абы папщӏэ. Трансив, интрансивыр адыгэбзэм и глаголхэмкӏэ лъабжьэкъым икӏи классификацэу хурикъукъым. Зэхэбгъэзэрыхьынщи, зэхагъэзэрыхь. Нтӏэ абы и лъабжьэу сыт лъытэн хуейр? Сэ зэрыслъыта терминкӏэ умылъытэми, бзэр нэхъыфӏу ящыгъуазэщ, адыгэбзэр фӏыуэ зэрызэрахьэ, нэхъ цӏэ дэгъуэ къыхуагъуэтынщ, ауэ трансив, интрансивым къытехъукӏа лъэӏэс-лъэмыӏэскӏэ классификацэ пщӏынкъым. Лъэӏэс-лъэмыӏэскӏэ езырыжу слъыта глагол гуэрхэр нэхъыбэр интрансиву. абы щыщ гуэрхэри трансифу плъытэнщ. Адрейхэри ар дыдэу плъытэнщ. Иджы глаголхэр мыпхуэдэу занщӏэу префикс, суффикс имыӏэу занщӏэу къызэрыӏури, къызэрыӏуращ иджы дызытепсэлъыхьар. Ахэр префикскӏэ къыщыӏум щыгъуэ е суффикс, префикс зыхуэныкъуэ суффикскӏи къыщыӏум щыгъуэ, мис а лъэӏэс жыхуэпӏэ трансифу плъытэныр игъуэщ. Ауэ мыхэр ӏуэху езырыжу, езырыж занщӏэу, ӏуэху занщӏэу, езырыж префиксу, ӏуэху префиксу плъыта нэужь, трансиф, интрансифри ухуэныкъуэжкъым икӏи игъуэкъым. Сытми, зэщхьэщокӏ. Иджы мыпхуэдэ щӏэныгъэ дэ ди зэманыгъуэм, пэжыр жыпӏэнщи, глаголхэр мыпхуэдэу трансиф, интрансифу зэщхьэщыдгъэкӏтэкъым. Иджы сызэреджа щӏыкӏэм теухуауэ граммерым. Илъэсищ граммер седжауи жысӏэнщ, жысӏэфынщ. Ар граммерыр зыгуэрэкъым. Граммерыр зы бзэм и зы бзэр зэрызекӏуэм и формат, и методщ. Граммерыр щӏэныгъэу плъытэнукъым. Нтӏэ, граммерым йозэгъ жыпӏэу сэ си пащхьэм щӏэныгъэкӏэ адыгэбзэр зэпкърыха жыпӏэфынкъым. Емыкӏущ. Абы папщӏэ методыншэу ухыхьэнущ. Езым зептын папщӏэ, езым зептын папщӏэ, методыншэу ухыхьэн папщӏэ. Мыр мыдей сигу къокӏ, мыст, Шопенхауэр зэрыжиӏам папщӏэу, концептымрэ интеллектымрэ мо зыӏыныгъэ жыпӏэн, ирадэ жыпӏэн е интенцион жыпӏэн, ар зэрызэщхьэщикӏым хуэдэу еплъын хуейщ. Ирадэ, ирадэр тепщэ пщӏымэ, интеллектыр абы иӏыгъмэ, дауэ жысӏэн, тасаввур жысӏэмэ, зи мыхъуми уэ къыбгурыӏуэнщ. Тасаввур ирадэ жысӏэмэ, къыбгурыӏуэнщ тӏури. Тасаввурыр ирадэм и ӏэмырым щӏэбгъэувэмэ, аращ мыстым къикӏыр, граммерым щӏэбджыкӏым къикӏыр. Ауэ а ирадэр умыӏыгъыу, дауэми ахуэдэ жыпӏэу уи тасаввурыр бгъэлажьэмэ, уи интеллектыр бгъэлажьэмэ, абы и абы и обжэр зэрилъытэм, зэрилъытэр плъытэмэ, мис апщыгъуэ щӏэ гуэрэ къэхъунщ, апщыгъуэ щӏэныгъэ къэхъунщ, артри ахуэдэщ къызэрыхъур. Мыхъумэ, зы эстетик формэ, зы эстетик хабзэм зептауэ, уи ирадэм и ӏэмырым ептауэ тасаввурыр, ахуэдэу санат хъункъым. Эстетикыу тха зы тхылъым и принцип псори зыгъэзащӏэ зы мыстыр, зы таблор, зы сурэтыр санат хъункъым, арт хъункъым. А эстетикым ущхьэщыкӏын хуейщ мыст хъун папщӏэ. Ари узэрыщхьэщыкӏынури а эстетикыр ирадэуэ плъытэмэ, уи тасаввурыр хуиту зэрыбгъэлажьэр. Мис абы ещхьщ иджы мыстыр. Зы утыку ит зы граммерым е бзэщӏэныгъэм щӏэбджыкӏынрэ Езым, езым зепту, уи интеллектыр, уи тасаввурыр епту, ирадэмкӏэ зы гъунапкъэ хуомыгъэуву, умыӏыгъыу ептмэ, утыку къихьэнур зэхуэдэнукъым. Иджы мыхэр, мыр зэрытхар ара? Ауэ сыт хуэдизу мыр мыпхуэдэу тхами, тыркубзэкӏэ ущытхэм щыгъуэ философием макӏуэ. Пщӏэм макӏуэ, пщӏэм. Иджы мыбы хэт философхэр оригиналщ. Мыбы хэт философхэр сэ сщӏэрар, зэзгъэщӏарар. Дэтхэнэра философ? Мыр философие щӏынращ. Мыр зы философие щӏам ебгъэкӏунращ. Адыгэбзэкӏэ ущытхэм щыгъуэ зы метод дуней бзэщӏэныгъэм зебгъэкӏун хуейщ жыпӏэу зы макъ уимыӏэу щытмэ, зептынщи, езыр-езыр тхынщ абы философие щӏын жыхуаӏэр аращ. Философие щӏын жыхуаӏэр зы Арт хуэдэщ, сэ сщӏыр зы музик композицион хуэдэщ, зы щӏэныгъэм езын хуэдэщ сытми. Щӏэныгъэ оригиналу утыку къызэрихьэр мыпхуэдэщ, санатми, артми, сэ сщӏэрэ щӏэныгъэми.